Tsob no yog ib tsob hmab ntsha hmab los yog sab txhim hmab no na, tsob no na. Tsob no mas nws zoo tshuaj ntau yam, tab sis cov tshuaj kuv niaj hnub siv no no mas yog kuv siv rau poj niam qhuav cev. Yus lub cev qhuav qhuav lawm no ces koj muab coj los ua qe noj thiab muab coj los haus xyaw nqaij qaib noj, yuav ua rau koj lub cev noo zaws rov qab tuaj li thaum hluas no yom. Yog hais tias leej twg ho muaj mob muaj nkeeg rau tsev me nyuam es muab tsev me nyuam kaus tawm lawm es lub cev qhuav qhuav no los tsis txhob nyuaj siab, muab tsob tshuaj no coj los mus tsaws qaib noj xwb ces lub cev noo zaws rov qab tuaj li thaum hluas lawm no yom. Koj ob niam txiv neb yuav tsis muaj teeb meem txog kev txij kev nkawm no yom. Ces tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo kawg nkaus uas niaj hnub nim no peb niaj hnub siv no na yom. Kuv qhia li ntawd rau nej paub xwb os. Ho hais ib los txog tsob paj ntawm no na. Tsob paj muaj hmoo no na. Paj no mas tsob paj qab nplooj ntshav no no mas nws yog ib tsob paj uas zoo kawg no na, paj lav kim no yom. Nws zoo zoo, nws tawg cov paj ces nws ua cov nyiaj choj pawg lug li nej pom no. Nws cov nyiaj choj pawg lug li no no na. Yog tias koj yog ib tug neeg muaj hmoo koj cog nws thiaj li tawg paj li no no na. Yog nws tawg paj li no no ces koj kev khwv nyiaj khwv txiaj los rau koj lub vaj lub tsev yuav yooj yim heev no yom. Koj yuav khwv tau nyiaj ntsuab ib yam cov paj tawg ntawm no no, hais li ntawd no yom. Tsob paj no nws zoo zov tsev heev, zoo zov tsev heev no na. Kuv qhia li ntawd rau nej yom. Zoo siab ntau tuaj ntsib nej rau hauv YouTube no yom. Yog nej ho muaj lus nug dab tsi los nej contact kuv los yeej tau ib yam nkaus li thiab yom. Kuv zoo siab ntau uas tau ntsib nej os yom, ces ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.